Daou zez zo hor boa graet ur sapre troiad àr dreid, tuad Sine du-hont. Klevet hor boa lâret oa brav mirva an Ened. Ha setu-ni lakaet en hor soñj mont da welet Nioninnon. Laosket hor boa ur wetur àr blasenn ar vourc'h, ha setu-ni àr dreid, pep unan he zard àr e gagn àr-zu Falgereg neuze. Un an oa dijour, huenek, un heol botche malurus. Boneur doubl bout digaset deur ganeomp. Pelletoc'h goude un devalenn hor boa kavet ur waskadennoù sort. Distanoc'h oa dindan ur droederv, na bout n'o deus war ar rodell anezhe. Na kaer e oa monet ur vinojenn betek ma krogas ma faot-liamm da daranal ha d'ober ardav. Faote dezhañ ma vemp bet chomet a-sav. Amzer dezhañ da serrer pour-bran. Kaer lâret 'voe berzet gober kement-se e vez bet tennet e vraviteg ur c'hoad, netra d'ober aveit un distroiñ hag e bennad. Setu ur bet graet un dihanaj neuze, amzer dezhañ da serrer e zanadeg botchedi, ha deomp-ni da ziskouez un herradeg. Kentir ma oamp en em gavet àr vord ur paludoù, oamp chomet bek. Nag a hinad 'oa azen ! Herleganed, houidi, gouelani, gwailhi, gwennili, e tarnijal a-dreist an deur. Nag un hent-souezh evidomp-ni ! James n'am boa gwelet kement a lapoused er memes tachad. Kestion ebet d'o diforc'h unan hag unan forzh mat. Met deuet oamp da benn a anavet mar a unan ha kontant oamp ag an dra-sen. Ya, plijadur hor boa bet, met mall oa deomp achuiñ un droiad, ur vugale 'gomañse klemm, drouk o doa d'o zreid, skuizh 'oant. 12 kilometr bet graet o sort. En ur arri ur blasenn, piv e lamagn e tonet er-maez a di an apotiker anv ? Mari an Du, ur gamaradez skol din. C'houde 'n amzer n'o bo ket em welet. Ha hi da reiñ he doareoù din. Kuitaet o doa Joanette, he gwaz ha hi, aveit dont da chom da gostez Sine amañ, e-kreiz an natur. Un oan-sen o doa goude pell, eme-hi. Pellaat a zo trouz ha stres kêr ha bevañ en un tachad distro. Soñj ho kour he bilhed lâr-hui ? Gredañchet 'vez lec'h da gouezh Mañ ma-unan n'hellen ket bevañ e kêr. Daou zez zo hor boa graet ur sapre troiad àr dreid, tuad Sine du-hont. Klevet hor boa lâret oa brav mirva an Ened. Ha setu-ni lakaet en hor soñj mont da welet Nioninnon. Laosket hor boa ur wetur àr blasenn ar vourc'h, ha setu-ni àr dreid, pep unan he zard àr e gagn àr-zu Falgereg neuze. Un an oa dijour, huenek, un heol botche malurus. Boneur doubl bout digaset deur ganeomp. Pelletoc'h goude un devalenn hor boa kavet ur waskadennoù sort. Distanoc'h oa dindan ur droederv, na bout n'o deus war ar rodell anezhe. Na kaer e oa monet ur vinojenn betek ma krogas ma faot-liamm da daranal ha d'ober ardav. Faote dezhañ ma vemp bet chomet a-sav. Amzer dezhañ da serrer pour-bran. Kaer lâret 'voe berzet gober kement-se e vez bet tennet e vraviteg ur c'hoad, netra d'ober aveit un distroiñ hag e bennad. Setu ur bet graet un dihanaj neuze, amzer dezhañ da serrer e zanadeg botchedi, ha deomp-ni da ziskouez un herradeg. Kentir ma oamp en em gavet àr vord ur paludoù, oamp chomet bek. Nag a hinad 'oa azen ! Herleganed, houidi, gouelani, gwailhi, gwennili, e tarnijal a-dreist an deur. Nag un hent-souezh evidomp-ni ! James n'am boa gwelet kement a lapoused er memes tachad. Kestion ebet d'o diforc'h unan hag unan forzh mat. Met deuet oamp da benn a anavet mar a unan ha kontant oamp ag an dra-sen. Ya, plijadur hor boa bet, met mall oa deomp achuiñ un droiad, ur vugale 'gomañse klemm, drouk o doa d'o zreid, skuizh 'oant. 12 kilometr bet graet o sort. En ur arri ur blasenn, piv e lamagn e tonet er-maez a di an apotiker anv ? Mari an Du, ur gamaradez skol din. C'houde 'n amzer n'ho bo ket 'n em welet. Ha hi da reiñ he doareoù din. Kuitaet o doa Gwened, he gwaz ha hi, aveit dont da chom da gostez Sine amañ, e-kreiz an natur. Un oan-sen o doa goude pell, eme-hi. Pellaat a zo trouz ha stres kêr ha bevañ en un tachad distro. Soñj kozh he lâr ui, gredañchet 'vel lec'h da gouezhañ. Mañ ma-unan n'hellen ket bevañ e kêr.